Treth cyflogi deddfol, llygredd, caethiwed, marwolaeth, sydd wedi cael ei arfodi gan gymdeithas, ffasgaeth, diwydiant cerddoriaeth. Cyfundrefn nerfol autonomig, pwy yw'r bobl sy'n condemnio? Ni'n condemnio nhw, maen nhw'n condemnio ni. Magu'r cysineb mewn cylch ffiaidd. Yr hyn rwy am i Nadolig yw dim crap radio. Okay. Dyma radio Datblygu. Dyma radio Datblygu. Dyma radio Datblygu. Dyma radio Datblygu. Ysgytlaeth, ffrwchnydd, syddafal, cariad. Dyma radio Datblygu. Dyma radio Datblygu. Dim telecom. Yn rhoi pres i hwn.